Miaana Juliussen, Anni Mathiassen, Aida Enoksen, Olga Ina Thorning, Ada K. Tobiassen, Louis Hansen, Vera Christensen, Sofia Rose Jacobsen, Regina Tobiassen, Ivalu Jacobsen, Naja Thygesen, Nukanna Christensen, Lea Kruse, Bibi Michaelsen, Stine Silke Simonsen, Linda Jensen, Michel Jensen Sigurdsen. Ingereeri. Taava tusaasinnaavakkit? Tusaasinnaasarama. Ja, tassa unammineq aallarteqqilerparput. Maannakkut piareersorujoornerani Meeqqanik pulaartoqarpunga ineqinavissunik. Tassa uanga kattuffimmi siulittaasuuvunga Bolette Stensgaard, issiaqqatigivara. Kinamita? Niilu. Niilu, suminngaanneerpit? Ilulissat. Ilulissat. Illit inuit pinnguaataartalerpanga? 2016. Ila, unammeqqaarpusi Ilulissani. Suu. Maannakkut taava kiisa Qaqortumi unammiortarput. Qaqortoq qanoq igiviuk? Nuannerpoq. Aa, susarpisi? Assigiinngitsunik. Aa. Kiannereqaa? Ila, ullut tulleriiaarneqattaarnermi. Niilu, illit ippassarlu aamma ullumi unammeqattaarpit, suut unammissutigivigit? Eqitaaq, kneel jump. Aamma two foot. Aa, arlaannik medaljennappit? Suu. Aa, sunnakkavit? Bronze ataaseq taavalu guld. Aa, sumi guldinnappit? Eqitami. Nukappiaqqani tassa eqitami illit pissartaavutit nunatsinni. Nukappiararparparparujussuuvoq unammeqataanerit illit akornanniiriataarputit. Pilluarit, torrak. Uanga ilisarisimalerpakka mikisuaraarasutit. Maannakkut takisuukujunngorlutit kiisa tikilivippormi, ila. Qanoq igiviuk taamatut unammersuaqataaneq? Ila, arlaannik oqaasissaqarpit? Naa. Immaqa aamma anaanakkut tusaagaatit. Ila, qanoq oqarfigerusuppigit? Oqarfigerusunngilatit. Suu. Ila, oqassut. Ajunngeqaanga, ila. Qaqortormiit ima oqalulaartalerpoq. Ja, Niilu, qujanarujussuaq. Illit. Ila, qujanaq pulaartorillatsiaratsigit, aamma kammaaraa ingilivippoq. Ajunngisaatit. Ja. Kina sinniivit? Rosing. Rosing, illit suminngaanneerpit? Nuuk. Nuuk. Illit aamma mikisuararsuttut ila inuit pinnguaataannik sungiusartalerputit. Ja. Ja. Soormita inuit pinnguaataartalerpit? Nuannariuk. Nuannariuk. Ila aamma ataata inuit pinnguaataannik soqutigisaqarami. Ila. Sungiusariartut ilagisarlugu illit misileraasariataarput. Aa. Qaqortumi unammersuarnermi kiisa peqataavutit. Tassa massa ilissi ila mikisukasuullusi niviarlusi marluinnaallusi ilaatigut GM-ertarnikuullusi. Maannakkut meerarparujorujorujussuaq. Qanoq ippa taamatut? Aju. Kammalaatit taajortorpisi? Ja. Taava illit suut unammissutigivigit ippassarlu ullumilu? Eqitaaq, two footilu. Aa. Kneel jumperpit aamma? Aa, ja. Ila. Arlaannik medaljennappit illit? Ja. Aa, sunnappit? Sølverlu gulderlu. Aa, sumi guldinnakkavit? Two foot. Two foot. Two foot high kick, ullumi qanoq inngitigisoq isummat qummut. Qassatsimik. Tukkersimavoq. Naa. Anaanakkumulluunniit, anaanakunnut. Naa. Ajunngilatigooq ila. Nuannisaqaasi ila aamma maannakkut. Ajunngisaatit unammeqqilluarnera. Qujanarlu pulaartoqqillatsiaqqakkit. Taamaasilluta meeqqanik aamma utaqqiisaa pulaartoqallatsiarpugut. Unamminerit aallartilerput arsaaqat. Tassanilu aamma arnat angutit unammisussaapput. Taavalu unamminermi ajorsartut tapeholdinik taasartakkatsinnik ingerlaqqittarput. Tassa imaappoq ajugaaneq ingerlaarfigeriarlugu ajorsaraluaraanni aamma suli periarfissaqartussaajumaarput finalimut anguniunnissaminnik. Taamaattumik pissanganarput angutit arnallu tassa unamminerit aallartilivipput. Taakkua naammassippata Airplane unammissutigineqartussaajumaarpoq, aamma taanna pissanganarpoq. Angutit taakkua unammissutigiumaaramikku. Tassanilu sivisunermi timmisartuusaartoq tassa ajugaatussaajumaarpoq, taanna aamma Isiginnaartut nuannarineqarluartarput sineriammilu. Aajuku takusinnaasatsinni tassa angutit aallartipput. Arsaq qanoq unamminerit. Taava una ingerlanerani oqaluttussarput ingilerpoq. Ingilerami. Tikilluarit, Johansinnguaq, illit aamma unammisartoreernikuullutit, tassa aallartilerputit. Oqalorujoorlutit. Aap, uanga Vikinguamik målscorerimik ateqarpunga. Aap, massakkut Karinami oqaluttuugallassuunga. Massakkut angutini unammissapput. Ivarti. Ulina Mathiassen aamma Kirstine Davidsen. Taava iluatsinngilaq Simmeraq Josefsen aamma Ivalu Mølgaard. Angutini massakkut unamminerput Ilulissaninngaanniit, Qaqortuminngaanniit. Arnani Sisimiuni Nuumminngaanniillu. Naligiipput. Arpaata Nateq attortooramiuk. Massakkut unammissapput Gitte G. Heilmann aamma Anne Rikke Markussen. Massakkut angutini unammilerput Nuumminngaanniit. Ilaaginnut taajulaarami Sisimiunersut taasinnaanngilakka. Arnani Nuumminngaanniit paarsinnittoq. Ai. Naligiikkamik makitsissapput. Dorthe Olsen, aamma Pia Fleischer. Ajapertooraangamik natermut seeqqartiparaangamikku ajorsartarpoq. Angutini Qaqortuminngaanniit tamarmik. Nuumminngaanniit Qaarsunillu. Taava ukiupput Rikke Tobiassen aamma Hanne Mathiassen. Taava ukiupput Frida Enoksen aamma Holgerine Thorning. Angutini unammipput Ilulissaninngaanniit Nuumminngaanniit. Kunani unammeriaatsini arsaaqqani teknikkia peqqutaanerusarpoq. Taava ukiupput Aka K. Tobiassen aamma Lone Hansen. Nuumminngaanniit. Qarassuminngaanniit, Nuumminngaanniit. Taava ukiupput Vera Christensen aamma Sofia Rose Jacobsen. Qaqortuminngaanniit, Ikerasanninngaanniillu massakkut arnani unammilerput. Ikerasanniit Nuumminngaanniillu amerlanerit unammipput. Angutini Nuumminngaanniit Saattuninngaanniillu. Maasannguaq, nerriviit tunngavigaleraat. Qaqortuminngaanniit, Qaarsuninngaanniillu angutini unammipput. Massakkut angutini unammissapput. Qaqortuminngaanniit, Uummannaminngaanniillu. Qaqortuminngaanniit Tuisinillu. Saattuninngaanniit Qaqortuminngaanniillu. Jep. Ingerlaqqipput. Ukiulik unammissapput Leettaannguaq Simonsen aamma Nukannguaq Rasmussen. Saattuninngaanniit ingerlaqqippoq. Uummannaminngaanniit Qaqortuminngaanniillu. Ikioriartukka arniinniartut tassani. Uummannaminngaanniit ingerlaqqippoq. Qaqortuminngaanniit Saattuninngaanniigunarpoq. Qeqertaminngaanniit, Qaarsuninngaanniillu angisuni. Qaarsuninngaanniit, Ilulissaninngaanniillu arnani unammipput. Angisuni Meerninngaanniit Qaarsuninngaanniillu. Qaarsuninngaanniit ingerlaqqippoq. Aamma Qaarsuninngaanneersoq ingerlaqqippoq. Angutini Qaarsuninngaanniit Nuumminngaanniillu. Taava massakkut unammissapput Ole Mathiassen aamma Nikolaj Mølgaard. Qaarsuninngaanneersoq angutini ingerlaqqippoq. Sisimiuninngaanniit Itaasanniillu arnani. Qaarsuninngaanneersoq ingerlaqqippoq. Nuumminngaanneersoq ingerlaqqippoq. Tullinnguupput Elisabeth A. Nathansen aamma Hanne Mathiassen. Taamaasillutik unammissapput Greta Enoksen aamma Aaja K. Tobiassen. Greta Enoksen. Greta Enoksen. Greta Enoksen. Qaarsuminngaanniit ingerlaqqippoq. Nuummi Assigiinngitsuni. Angutini Uummannaminngaanniit Qeqqarsuminngaanniillu. Qeqqarsuminngaanniit soq ingerlaqqippoq. Arnani Ikerasanninngaanniit Saattunersillu. Nalingipput.